boy. Pikin wey sense full him body. Make I no play our own monkey pose now. Today na your pose be that. Make we dey go, I go dribble you, eh. Hey God. Ah, come on, come near me, near me. Hey! Commander, I go let you know say na Okocha teach people skills for this life. Come on there. Gege. Eh, eh, take am. Take am. Eh, wait. Oh, our ball don go. Uh-uh, which one you mean say una ball don go? Make we go pick am na. It's our landlord wey dey seize ball anyhow. Make we go. Oga landlord, good morning. Good afternoon. I am by name Tegwolo. You know me already. Champion of Korea. With me here is my friend Tega. We wan collect our ball. E be like say una don craze, eh? I go use knife tear this una ball. Oga landlord, we know you now. Ooh. You don seize our 17 ball now. We dey count am, 17 ball. As you dey tear the ball, your mind dey sweet you. You no just get conscience for children, Oga landlord. Ah, Brother Festus, this one wey you dey for front of Oga landlord domot with all your property for your house. I got a job interview. I'm running late. I only asked Oga landlord to borrow me 5,000 naira to go for the interview, and I will pay him later. He has taken my fridge and my television. He still gave me juju to swear with. Ah, for 5,000? You for kukuma take him destiny. Ooh! It's like Oga landlord, you wicked. You wicked children, see wicked adult. Look at this guy. Full grown up man. Person wey get seven girlfriend is a breadwinner. E dey feed seven family. You tell am make e bring e television na for 5,000. Ooh! Evil people. Kokomo, comot for here. Eh, we go comot. Oga Festus, no mind am. You sef, you wan collect money, you go agent of darkness. Oga Festus, so all these many many girls wey you dey carry since, no one fit bail you out for the 5K. Oh, such is life. Such is life. Oh, girls that you have spent on, they have now left you. Brother Festus, you get any friend? Ah, yeah, I have a friend. I have friends that can help me. Okay, then use bail me on top of P2Vest. Yeah, which one is that? Oga Festus, you no know what's up. If you need loan, P2Vest na app wey you fit borrow money, you come pay back later. Na im my mama use pay my school fees last term. Dem don introduce new feature wey dem dey call Bail Me. If you get any friend wey fit borrow you 5K and above, all you need to do na to download or update to the latest version of P2Vest app for your mobile phone or the App Store. You and your friend wey wan bail you out with the money, una go sign up for free. You come click on the Bail Me option. Select from your contacts the contact wey you wan make e borrow you. Then you go enter the amount. Dem come send you the breakdown of amount wey you fit collect and how you go repay. You go accept the loan terms and condition. If your friend like, you go add small interest. If dem say make I help my brotherhood for life, I no go add any interest. Ehe. Once dem approve am, you go get your loan. P2Vest go follow up on you so that you go pay your friend back. Hey, really? Thank you. Ah, P2Vest don bail me. Ah, thank you. All this is why I dey advise you no go do that thing wey people go collect money for their friend when e reach time to pay. Friend go come turn to enemy. You go see your friend dey dodge o. No try am o. Ehe. So just go the Bail Me feature on top of P2Vest and your friend go borrow you the money. Tegwolo, make we help am pack all this property go im house. This una landlord eh, na principality. Agent of darkness, winchman. Now we dey go. Wait, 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 wait. E sweet you abi e no sweet you? E sweet you. As you don watch this video wey you laugh me, I don do my part o. Oya you, time to do your own part. Oya, hit the subscribe button make you be part of our family and press the notification bell so that anytime wey we release any content on top of YouTube, you are gonna be the first to watch it. And tell your friends about House of Ajebo page. My name na Tegwolo. I love you. Mwah. See you in the next episode. You get it? If you don't get it, forget about it.